Varlega. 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 Bundin. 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 Meiðsli. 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 Hækka. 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 Þyrla. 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 Útlínur. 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 Samstarfsaðili. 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 Herferð. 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 Uppáhalds. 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 Kafli. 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 Varlega. Varlega. Bundin. Bundin. Meiðsli. Meiðsli. Hækka. Hækka. Þyrla. Þyrla. Útlínur. Útlínur. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Herferð. Herferð. Uppáhalds. Uppáhalds. Kafli. Kafli. Ósammála. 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 Lúa. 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 Djúft. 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 Efni. Efni. Efni.
Efni. Guðrætni. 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 Kvarta. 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 Sorp. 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 Saman. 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 Deyð. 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 Villtur. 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 Ósammála. Ósammála. Lúa. Lúa. Djúft. Djúft. Efni. Efni. Guðrætni. Guðrætni. Kvarta. Kvarta. Sorp. Sorp. Saman. Saman. Deyð. Deyð. Villtur. Villtur. Verkfræðingur. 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 Stökk. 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 Hönnun. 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 Kvittun. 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 Hellir. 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 Óþolin. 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 Sulta. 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 Sjúkdómur. Sjúkdómur.
Sjúkdómar. Sjúkdómar. Froskur. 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 Heimurinn. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Stökk. Stökk. Hönnun. Hönnun. Kvittun. Kvittun. Hellir. Hellir. Óþolinn. Óþolinn. Sulta. Sulta. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Froskur. Froskur. Heimurinn. Heimurinn. Blautur. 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 Læsa. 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 Drög. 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 Mannfjöldi. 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 Það. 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 Einstakt. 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 Um. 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 Vatn. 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 Verkfræði. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Blautur. Blautur. Læsa. Læsa. Drög.
Drög. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Það. Það. Einstakt. Einstakt. Vopn. Verkfræði. Verkfræði. Að kvöldi. Að kvöldi. Skilurði. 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 Tá. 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 Vitlaus. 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 Gildi. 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 Hlusta. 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 Leikskóli. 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 Hætta. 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 Gestgjafi. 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 Kipper. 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 Skilurði. Skilurði. Tá. Tá. Vitlaus. Vitlaus. Gildi. Gildi. Ský. Ský. Hlusta. Hlusta. Leikskóli. Leikskóli. Hætta. Hætta. Gestgjafi. Gestgjafi. Kipper. Kipper.
Klón. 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 Aðstoð. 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 Vettvangur. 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 Erfðafræðilega. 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 Lífið. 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 Viðskiptavinur. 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 Þróun. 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 Járn. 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 Skelfilegt. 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 Stimpill. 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 Klón. Klón. Aðstoð. Aðstoð. Vettvangur. Vettvangur. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Lífið. Lífið. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Þróun. Þróun. Járn. Járn. Skelfilegt. Skelfilegt. Stimpill. Stimpill. Framtíð. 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 Vináttu. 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 Verkefni. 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 Stuðningur. Stuðningur. Stuðningur.
Stuðningur. Aðlandi. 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 Hæpni. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Nutta. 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 Áfram. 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 Fluga. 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 Framtíð. Framtíð. Vináttu. Vináttu. Verkefni. Verkefni. Stuðningur. Stuðningur. Aðlandi. Aðlandi. Hæpni. Hæpni. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Nutta. Nutta. Áfram. Áfram. Fluga. Fluga. Vanrækslu. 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 Kafbátur. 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 Hæll. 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 Handrit. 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 Flag. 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 Ringur. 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 Sársauki. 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 Úlfur. Úlfur.
Úlfur. Úlfur. Skartgripir. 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 Alveg. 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 Vanrækslu. Vanrækslu. Kafbátur. Kafbátur. Hæll. Hæll. Handrit. Handrit. Flak. Flak. Hringur. Hringur. Sársauki. Sársauki. Úlfur. Úlfur. Skartgripir. Skartgripir. Alveg. Alveg. Skáldsaga. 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 Hált. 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 Vellinum. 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 Gler. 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 Bank. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Blada. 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 Búnaður. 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 Skóla. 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 Álfur. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Hált. Hált. Vellinum.
Vellinum. Gler. Gler. Bank. Bank. Einbeita sér. Einbeita sér. Glaða. Glaða. Búnaður. Búnaður. Skóla. Skóla. Álfur. Álfur. Breyting. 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 Pund. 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 Hjálm. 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 Eyja. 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 Bilen. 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 Rust. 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 Hirðir. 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 Skrýmsli. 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 Fyrirvara. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Breyting. Breyting. Pund. Pund. Hjálm. Hjálm. Eyja. Eyja. Bilen. Bilen. Rust. Rust. Hirðir. Hirðir. Skrýmsli. Skrýmsli. Fyrirvara. Fyrirvara. Aftur á bak. Aftur á bak.
Verð. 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 Þumalfingur. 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 Klefi. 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 Gera. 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 Stormur. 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 Öskra. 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 Sprengja. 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 Heimsálfu. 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 Mengun. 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 Allt. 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 Verð. Verð. Þumalfingur. Þumalfingur. Klefi. Klefi. Gera. Gera. Stormur. Stormur. Öskra. Öskra. Sprengja. Sprengja. Heimsálfu. Heimsálfu. Mengun. Mengun. Allt. Allt. Kenna. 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 Sturtu. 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 Staða. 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 Útsending. Útsending. Útsending.
Útsending. Villa. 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 Leiðtogi. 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 Dós. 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 Alvarlegt. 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 Flugmaður. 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 Vel. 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 Kenna. Kenna. Sturtu. Sturtu. Staða. Staða. Útsending. Útsending. Villa. Villa. Leiðtogi. Leiðtogi. Dós. Dós. Alvarlegt. Alvarlegt. Flugmaður. Flugmaður. Vel. Vel. Höll. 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 Framleiðandi. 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 Myrkur. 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 Hrista. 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 Byssu. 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 Virðast. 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 Snúningur. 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 Tilgangur. Tilgangur.
Tilgangur. Tilgangur. Kunn. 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 Kallaður. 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 Framleiðandi. Framleiðandi. Myrkur. Myrkur. Hrista. Hrista. Byssu. Byssu. Virðast. Virðast. Snúningur. Snúningur. Tilgangur. Tilgangur. Kunn. Kunn. Kallaður. Kallaður. Háskóli. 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 Hugmyndafræði. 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 Örugglega. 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 Sauðfé. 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 Gras. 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 Vöxtur. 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 Jarða. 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 Von. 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 Ætla. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Háskóli. Háskóli. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Örugglega.
Örugglega. Sauðfé. Sauðfé. Gras. Gras. Vöxtur. Vöxtur. Jarða. Jarða. Von. Von. Ætla. Ætla. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Ár. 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 Hugsa. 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 Ræða. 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 Teikna. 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 Líffæri. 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 Passavandi. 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 Passa. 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 Snara. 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 Svara. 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 Vilt. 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 Ár. Ár. Hugsa. Hugsa. Ræða. Ræða. Teikna. Teikna. Líffæri. Líffæri. Passavandi. Passavandi. Passa. Passa. Snara. Snara. Svara. Svara. Vilt. Vilt.
Tákna. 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 Öðruvísi. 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 Prinskessa. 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 Hljóður. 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 Vefja. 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 Vinna. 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 Endurvinna. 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 Setning. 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 Vísindaleg. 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 Neðanjörðarlest. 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 Tákna. Tákna. Öðruvísi. Öðruvísi. Prinskessa. Prinskessa. Hljóður. Hljóður. Vefja. Vefja. Vinna. Vinna. Endurvinna. Endurvinna. Setning. Setning. Vísindaleg. Vísindaleg. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Loka. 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 Unsa. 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 Erfiðleikar. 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 Vaskur. Vaskur. Vaskur.
Vaskur. Trubla. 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 Möyr. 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 Nauðsynlegt. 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 Svar. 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 Skjár. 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 Misnotkun. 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 Loka. Loka. Unsa. Unsa. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Vaskur. Vaskur. Trubla. Trubla. Möyr. Möyr. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Svar. Svar. Skjár. Skjár. Misnotkun. Misnotkun. Etja. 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 Au. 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 Stolt. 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 Professor. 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 Setja. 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 Afrita. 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 Tengingi. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt.
Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Svo. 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 Krakki. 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 Hetja. Hetja. Á. Á. Stolt. Stolt. Professor. Professor. Setja. Setja. Afrita. Afrita. Tengingi. Tengingi. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Svo. Svo. Krakki. Krakki. Við. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hefðbundin. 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 Dögun. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Hanski. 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 Þorp. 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 Standa. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Borð. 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 Við. Við. Vísa til. Vísa til. Hefðbundin.
Hefðbundin. Dögun. Dögun. Ruggla saman. Ruggla saman. Hanski. Hanski. Þorp. Þorp. Standa. Standa. Skipta um. Skipta um. Borð. Borð. Pilla. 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 Blóð. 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 Heimsækja. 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 Húð. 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 Efst. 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 Lengur. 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 Skynsamlegt. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Klukka. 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 Körfubolti. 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 Pilla. Pilla. Blóð. Blóð. Heimsækja. Heimsækja. Húð. Húð. Efst. Efst. Lengur. Lengur. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Við hliðina á. Við hliðina á. Klukka. Klukka. Körfubolti. Körfubolti.
Dauður. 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 Sjávar. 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 Fangelsi. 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 Skipa. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Arkitekt. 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 Krabbi. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Hljómtæki. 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 Þörf. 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 Dauður. Dauður. Sjávar. Sjávar. Fangelsi. Fangelsi. Skipa. Skipa. Koma á fót. Koma á fót. Arkitekt. Arkitekt. Krabbi. Krabbi. Safna saman. Safna saman. Hljómtæki. Hljómtæki. Þörf. Þörf. Upp. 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 Verja. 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 Bí. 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 Kanna. Kanna. Kanna.
Kanna. Máttur. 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 Forvitin. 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 Geimskip. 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 Viðskipti. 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 Hvorki. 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 Fótur. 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 Upp. Upp. Verja. Verja. Kanna. Kanna. Máttur. Máttur. Forvitin. Forvitin. Geimskip. Geimskip. Viðskipti. Viðskipti. Hvorki. Hvorki. Fótur. Fótur. Útskrifast. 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 Sjómaður. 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 Dýragarðinum. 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 Bjarga. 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 Hveiti. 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 Nema. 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 Láta. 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 Krukku. Krukku.
Krukku. Krukku. Miskilja. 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 Apa. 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 Útskrifast. Útskrifast. Sjómaður. Sjómaður. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Bjarga. Bjarga. Hveiti. Hveiti. Nema. Nema. Láta. Láta. Krukku. Krukku. Miskilja. Miskilja. Apa. Apa. Superman. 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 Gelta. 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 Ken. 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 Tilraun. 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 Stanker. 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 Regla. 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 Tobak. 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 Armur. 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 Aðskilnaður. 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 Bifreið. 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 Superman. Superman. Gelta. Gelta. Ken.
Gen. Tilraun. Tilraun. Stangir. Stangir. Regla. Regla. Tóbak. Tóbak. Armur. Armur. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Bifreið. Bifreið. Kvolpur. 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 Rólegur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hvort. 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 Syngja. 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 Kylfu. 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 Alþingi. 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 Meðlimur. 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 Ríða. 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 Hjól. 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 Hvolpur. Hvolpur. Rólegur. Rólegur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hvort. Hvort. Syngja. Syngja. Kylfu. Kylfu. Alþingi. Alþingi. Meðlimur. Meðlimur. Ríða. Ríða. Hjól. Hjól.
Einkennandi. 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 Viðauka. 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 Þjóta. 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 Árangur. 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 Roller. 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 Temja. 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 Frá. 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 Eiturlif. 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 Fylgja. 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 Ósk. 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 Einkennandi. Einkennandi. Viðauka. Viðauka. Þjóta. Þjóta. Árangur. Árangur. Roller. Roller. Temja. Temja. Frá. Frá. Eiturlif. Eiturlif. Fylgja. Fylgja. Ósk. Ósk. Rétt. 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 Vegfarandi. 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 Líka. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Ómskoðun.
Ómskoðun. Undirrita. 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 Renna. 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 Til. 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 Neta. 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 Blása. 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 Hlutverki. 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 Rétt. Rétt. Vegfarandi. Vegfarandi. Líka. Líka. Ómskoðun. Ómskoðun. Undirrita. Undirrita. Renna. Renna. Til. Til. Neta. Neta. Blása. Blása. Hlutverki. Hlutverki. Ímyndunarafl. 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 Hvað? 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 Eftirfylgni. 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 Samband. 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 Hljóðnemi. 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 Heilla. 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 Umhverfi. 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 Grím. Grím.
Grím. Grím. Aðskilja. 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 Fljóta. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Hvað? Hvað? Eftirfylgni. Eftirfylgni. Samband. Samband. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Heilla. Heilla. Umhverfi. Umhverfi. Grím. Grím. Aðskilja. Aðskilja. Fljóta. Fljóta. Keppninni. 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 Sýnishorn. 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 Saltur. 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 Meiða. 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 Sigla. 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 Klukkustund. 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 Fyndið. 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 Sveifla. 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 Veitingastaður. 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 Baka. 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 Keppninni. Keppninni. Sýnishorn. Sýnishorn. Saltur.
Saltur. Meða. Meða. Sigla. Sigla. Klukkustund. Klukkustund. Fyndið. Fyndið. Sveifla. Sveifla. Veitingastaður. Veitingastaður. Baka. Baka. Blöðru. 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 Snúa. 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 Neikvætt. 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 Skarpur. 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 Athygli. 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 Fjórðungur. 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 Tíðni. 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 Ævintýri. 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 Gjöf. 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 Ljón. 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 Blöðru. Blöðru. Snúa. Snúa. Neikvætt. Neikvætt. Skarpur. Skarpur. Athygli. Athygli. Fjórðungur. Fjórðungur. Tíðni. Tíðni. Ævintýri. Ævintýri. Gjöf. Gjöf. Ljón. Ljón.
Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Lítið. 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 Ljómandi. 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 Skáld. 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 Stofnunarinnar. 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 Hjónaband. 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 Hringja. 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 Orka. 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 Kynlíf. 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 Í alvöru. Í alvöru. Lítið. Lítið. Ljómandi. Ljómandi. Skáld. Skáld. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Hjónaband. Hjónaband. Hringja. Hringja. Orka. Orka. Kynlíf. Kynlíf. Undra. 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 Skell. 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 Fallíf. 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 Bónus. Bónus. Bónus.
Bónus. Veikur. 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 Opinber. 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 Undrandi. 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 Þjást. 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 Lítra. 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 Skýjakljúfur. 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 Undra. Undra. Skell. Skell. Fallhlíf. Fallhlíf. Bónus. Bónus. Veikur. Veikur. Opinber. Opinber. Undrandi. Undrandi. Þjást. Þjást. Lítra. Lítra. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Innbyggður. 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 Neðst. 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 Sammála. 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 Fylla. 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 Röð. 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 Upphrópunar. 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 Kostningar. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari.
Ríkisborgari. Ríkisborgari. Lykt. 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 Menga. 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 Innbyggður. Innbyggður. Neðst. Neðst. Sammála. Sammála. Fylla. Fylla. Röð. Röð. Upphrópunar. Upphrópunar. Kosningar. Kosningar. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Lykt. Lykt. Menga. Menga. Skína. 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 Skafa. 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 Fyrirkomulag. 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 Nú. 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 Deila. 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 Smetla. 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 Tæki. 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 Hætt. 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 Trúverðug. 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 Nákvæmlega. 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 Skína. Skína. Skafa. Skafa. Fyrirkomulag.
Fyrirkomulag. Nú. Nú. Deila. Deila. Smetla. Smetla. Tæki. Tæki. Hætt. Hætt. Trúverðug. Trúverðug. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Bók. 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 Tegund. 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 Kurtes. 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 Minstur. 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 Skifta. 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 Hraður. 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 Sendingu. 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 Eiginmaður. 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 Af. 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 Vinnustofa. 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 Bók. Bók. Tegund. Tegund. Kurtes. Kurtes. Minstur. Minstur. Skifta. Skifta. Hraður. Hraður. Sendingu. Sendingu. Eiginmaður. Eiginmaður. Af. Af. Vinnustofa. Vinnustofa.
Och. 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 Ól. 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 Þjórfé. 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 Andaðu. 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 Könguló. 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 Umrita. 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 Bjóða. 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 Saga. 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 Fæðing. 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 Dúð. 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 Og. Og. Ól. Ól. Þjórfé. Þjórfé. Andaðu. Andaðu. Könguló. Könguló. Umrita. Umrita. Bjóða. Bjóða. Saga. Saga. Fæðing. Fæðing. Dúð. Dúð. Heiðarleiki. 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 Ástand. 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 Nöyt. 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 Steik. Steik. Steik.
Steik. Skáp. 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 Leiðangur. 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 Engin. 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 Máltíð. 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 Þú. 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 Reikistjarna. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Ástand. Ástand. Naut. Naut. Steik. Steik. Skáp. Skáp. Leiðangur. Leiðangur. Engin. Engin. Máltíð. Máltíð. Þú. Þú. Reikistjarna. Reikistjarna. Íbúa. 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 Hrísgrjón. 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 Samvinnu. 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 Gæði. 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 Minnau. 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 Rulla. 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 Varð. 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 Annað hvort. Annað hvort.
Annað hvort. Annað hvort. Ráðgáta. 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 Veðurfar. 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 Íbúa. Íbúa. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Samvinnu. Samvinnu. Gæði. Gæði. Minna á. Minna á. Rúlla. Rúlla. Varið. Varið. Annað hvort. Annað hvort. Ráðgáta. Ráðgáta. Veðurfar. Veðurfar. Myndavél. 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 Sönnun. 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 Bros. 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 Pakki. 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 Takmörk. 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 Súrefni. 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 Öldungur. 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 Hár. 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 Meðvitað. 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 Sjá. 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 Myndavél. Myndavél. Sönnun. Sönnun. Bros.
Bros. Pakki. Pakki. Takmörk. Takmörk. Súrefni. Súrefni. Öldungur. Öldungur. Hár. Hár. Meðvitað. Meðvitað. Sjá. Sjá. Þétt. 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 Gróft. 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 Frammistaða. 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 Skór. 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 Emerald. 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 Fyrirfram. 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 Austur. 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 Læknir. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Sitja. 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 Þétt. Þétt. Gróft. Gróft. Frammistaða. Frammistaða. Skór. Skór. Emerald. Emerald. Fyrirfram. Fyrirfram. Austur. Austur. Læknir. Læknir. Benda á. Benda á. Sitja. Sitja.
Dauða. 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 Sameina. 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 Sap. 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 Yfirborð. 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 Samþykkja. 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 Skilaboð. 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 Antvarpa. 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 Dýrmætur. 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 Ferðamaður. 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 Skoðun. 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 Dauða. Dauða. Sameina. Sameina. Sap. Sap. Yfirborð. Yfirborð. Samþykkja. Samþykkja. Skilaboð. Skilaboð. Andvarpa. Andvarpa. Dýrmætur. Dýrmætur. Ferðamaður. Ferðamaður. Skoðun. Skoðun.